Nenkosi Sicalo lithi inhlangano yeSicalo Foundation itawuchubeka nekubuketa kutsi lusito lolusimeme nalolukhonsile lunganabela njani kubantu labakhubatekile nalabo lababanakekelako. Lizinyana belikhuluma ngesikhatsi livakashele inkundla yaKugege lapho liphe khona sive semphakatsi leli-11 tingubo, tipontji tekulala kanye nekudla. Kube intfokoto lenkhulu nentfokomalo ngesikhathi lizinyane umntfwanenkosi Sicalo livakashele inkundla yakuGege esifundzeni saseShiselweni. Nganyanga yelusuku lekutalwa lizinyane lilethe lithemba nenkhululeko ngelutsandvo lwemakhosi kule nkhundla. Lizinyane lisibonza senhlangano Sicalo Foundation lihlale ligijima kilo lonke leSwatini libambisa live emgomeni wekulwa nebuphuya njengoba kungumgomo phindze futhi kube sifiso sesilo semhlaba kutsi live leSwatini likhone kunciphisa buphuya nebusweti. Sive lesizuzile kule nkhundla singetulu kwetinkhulungwane 300 kanti-ke sichamuka emiphakathini leli-11 lengaphansi kwale nkhundla. Lonke lolusito lolufike nelizinyane kule nkhundla lubite ngetulu kwemalangeni lasigidzi. Labazuzile bekubogogo nabomkhulu labakhubatekile nebantfwana bendlunkhulu. Bantfwana nentsha nabo babuyele emakhaya tihlatsi tivakashele tindlebe ngekuvakasha kwalo lizinyane. Sive kule nkhundla sizuze tingubo tekulala kilo lizinyane, tipontji tekulala nekudla lokufaka ekhatsi imphuphu, lilayisi, emafutha ekupheka nashukela kubala lokumbalwa. Sicalo Foundation sesineminyaka lengetulu kwalelishumi sasungulwa kanti lizinyane selihambele tinkhundla letiningi cishe kito totine tifundza telive. Lizinyane umntfwanenkosi Sicalo likhuluma kulomsebenti libonge emagama lakhutsatako lelihlala liwatfola kiso sive semaSwati uma livakashela imimango lelithe ayakha futsi ayakhutsata enta nalabasekela lenhlangano kutsi bachubeke nekuyisekela. Kuyangithokodisa ke bekunene ukuthi sisahamba emkhatsini wenu ngaso sonke isikhathi. Lamagama lihlale lingibisela wona kimi sisaninipha lokho lesinipha kona ayachubeka ayasikhutsata asikhutsata nje kuyabonakala ukuthi nema sponsors noma sesikhona kuya kuwo siyovuselana nawo aphindze vele ajabule abone ukuthi cha umsebenzi ukhashane la ufika khona akusiko nje ukuthi bayanikela kepha bona babona ukuthi bese sekubheka kuphi kepha ke masive sijabula ngalendlela lenijabula ngayo nabo kuyabaniketa lidolocina ukuthi cha bangachubeka basisekele nathi kunganokhanzakala ukuthi awu sihedleka hlangothi lunye kepha ke siyabambisana ngoba phela asisodvwana thina sila kepha ke siyathi ukuthi nahulumende kukhona la kwentako nayo ingwenyama kukhona lekwentako ukuthi sive sonke sikhona ukuthola lokuya ethunjini phindze singahlali ngebusweti kepha sihlale ngekuthula nangekujabula bekunene. Lizinyane liphindze labonga labo labanakekela bantfu labakhubatekile kutsi umsebenti wabo uyancomeka. Sibakhona nalabanye labaphila ngekukhubateka lokungasiwo ukuthi kunjani nabo siyethemba ukuthi batawuchubeka labo lababanakile babanakekele kahle siyawukhutsata kakhulu lo msebenzi labawentako ngoba akusilula ukuthi uhlale naloyo mntwana lokhubatekile ngoba awu ngalesinye isikhathi nawe awukhoni kuvukela naye akakhoni kuvukela kuba i-challenge nje le bese seyiba khona nje ekhaya kepha ke siyachubeka sithi sinikhutsate bekunene nine labo enihlala nabo ukuthi nibanakekele kakhulu nigcine bagcine ngoba nabo babantu bafana nathi so ngaso sonke isikhathi kude la ukuthi bona oh behlukile noma akasiyo umuntu noma kunjani naye ungumuntu nje ufana nathi lokhu siphila bekunene chubekani nemsebenzi lomuhle uNkulunkulu utawuchubeka naye anibusise nisawenta loyo msebenzi loyo siyethemba ukuthi kutawutholakala emathuba kubuketwe nokuthi tadabatini letingenteka letingentiwa nangayo i-foundation ngekuhamba kwesikhathi ngoba yebo kwanyalo kukhona lesibanika kona but akusiyi sustainable ngoba intfo le sustainable intfo leyitawukhona ukuthi ikugcine noma sesingekho. Ukhona ukuchubeka ubenefite, uchubeke ube ukhone ukutiphilisa nawe njengoba uhleti naloyo lohlala naye. Lokhulumele bobabetukhulu ngephansi kwale nkundla kube sikhulu Mahubhulu Hlatshwako lodvumse umsebenti lowentiwa lizinyane, wathi ulivi laNkulunkulu. Ngoba nawupha uboleka uNkulunkulu. Sive senkosi, mntana nkosi, sesele kakhulu. Kepha ke hulumende wembube uyazama ngato tonke tindlela ukuthi asinakekele sive. Siyabonga nawe ukuthi nje, mntwana nkosi, nawe ungenelele kube khona lokujika esivivaneni. Lokhu asikuthathi kancane, mntwana nkosi, sithi kukhulu kakhulu, akwanze. Ngithi nangibuka nje, mntwana nkosi, ngimangale lokuthi ngabe ukuthathaphi lo lokungaka, ngoba liqiniso lithi nasakubona kwenteka letinye indzawo, ngoba siyayilandzela le foundation, siyabuka ukuthi ngabe, nkosi yami, umntwana nkosi ukuthathaphi lo lokungaka. Sithi nje uNkulunkulu akachubeka akwandzise le, mntwana nkosi, ayikhulise le foundation yento lokukhulu kunaloko. Lilunga lephalamende lenkundla yokuGege Magesi Dlamini uthe bayayithandazela inhlangano yeSicelo Foundation ukuthi ikhule iye embili, nesivele siyisekelako sichubeke nekuyisekela. Bogogo nabomkhulu labazuzile bekhute lwandle emakhosini bathungisa nemsebenti lontiwa ngilo lizinyane. Lamhla Gege nawe awumncinyana, umkhulu uvakashelwe ngemakhosi. Sithi asibonge kakhulu kumntwana, mntana nkosi, kuthi asivakashele nathi lapha kuGege, kuthi nje atosiphakamisa. Sibogogo baGege sijabule kakhulu kuthi amakhosi asikhumbulile nathi. Siyatimangala nekuthi nje umntwana nkosi ete la atodlela khona i-birthday yakhe. Sithi sibagege, happy birthday, mntwana nkosi, ukhule ungakhokhobi size siphinde sikubone nathi. Bayethe wena waphakathi, Ndlovukazi, mhlekazi. Siyabonga, sibonga lokungaphezu kwemandla ethu. Siyayibonga inkundla yethu yakuGege. Sicela lo mntwana inkosi ungathi tingilosi tingaba naye ekuphumeni nasekungeneni, akhule aze akhokhobe, adle tinyoni tebantfwa bakhe. Siyabonga emakhosi latile atosibuka enkundleni yethu yakuGege. Nkosi yami, siyawafisela nawo impilo lenhle lenze. Seyinhlitiyo seyijabulile, ithole timafutsa, tingubo, konke. Awu, ngijabule kakhulu, bantu bebantu. Sibonge kakhulu nebokunene. So kakhulu nami ngijabule kakhulu ukumbona ngigugile njena. Sengiyaqala nje kumbona umntana enkosi nokusipha kokudla nokusipha kokulala. Awu, sithokozile bekunene. Lizinyane umntwana nkosi Sicalo ligubhele ilanga lalo lekutalwa kule nkundla lapho khona sive silihlabelele kulihalalisela. You. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mntfwanenkosi. Happy birthday to you. Hip hip. Hip hip. Bamva benkosi lababukele imimango nabo babetikhulu ngephansi kwale nkundla bakhunga lizinyane ngetipho. Etindzabeni kubika Pholile Maziya anazweli Masuku kuGege.